Hello loite ho, tuni hin Subedar Joginder Singh kiti Hindi film khat ana sei u hite. A film kipat pat chun Joginder Singh kitipa hi Srinagar, Kashmir Valley a hiche lailhang chu vetup dingin hiche muna chun posting ahung lhan ahi. Hiche kum chu ahile November 1947 ahi. Hilai mun ahung lhun lhun a chun thingnoi mihon bomb ahin sep pan tauvin ahile amaho jong akikaptup pai jeng tauvin ahi. Hiche pettah chun akom uva in neocha khat a chapang kagin ajauvin ahi. Hitia chapang kagin khat ajah phat chun Joginder chu insunga chun alhailut in ahile thingnoi mihon bomb ahin sep den in, chujouvin sepai dang ho chu insunga ahung lhailut uvin ahile chapang naocha chule anu chu Joginder chun ana huhdoh in koima vang athi amang ana umpon ahi. Scene ahung kikhel in 1962 kum Firozpur, Punjab a Joginder in gollhang chapang ho koma napennau gam hi huhdohna thei dinga hi nahon pan naha lah dingu ahi tin atilkhouvin ahi. Hiche pettah chun Joginder jinu Guria in bongnoi ahin choidoh in, Nopau suti hi lhakhat lang kivat nalai e, jinga hu chang at ding nahi jeh uvin kima imut uvin tin asei tai. Ajing jingkah a lou a na atong pan tauvin phat chomkhat jouvin ajinu chun amaho neh dingin neh thei ahin choi in ahi. Hiche pettah chun chapang khat ahung lhai in thusoh dungjuiyin sepai ho suti chu kivohai tai tin ahin sei tai. Chujou chun amaho jong atoukhom uvin radio a thusoh chu angai tauve. Thusoh a chun China toh India kikah LOC a boina aum jeh in sepai ho jouse hi hiche lai muna chu apan u angai tai tin Nehru in jong sepai ho chu headquarters a ahung kile dingin asei tai. Joginder in in adalhah ding ni hin anu in bu ahin choipeh in anehsah in, Chapa, hinna hu nanei laisea hi nangin gal nasat jing ding ahi tin atilkhou tai. Joginder in ajinu adalhah ding phat in ama jong chu alungnop mon insunga alut in ahile ajipa jong ahung lut pai in hichun ajinun, Ichanu hun ding jong gel in, gal a chun che da tan atile Joginder in, Tua hi eini cha bou hilouva midang cha jong huhhingna thei dinga galsatna kache ding ahi tin asei tai. Joginder ache ding konin achanu in Dolly amutpeh ding khat apen, chujouvin a inkote toh ahung kivailhah tauvin ahi. China toh kilometer 2 kigamla a umnau camp a chun alamkai pauvin sepai ho koma hiti hin thu asei tai. China sepai hon border koma kho neocha cha ho hi ahin bulu pan tauve. Hiche jeh a chu eiho kikah a chamna um tah a hi eiho jong ipan dingu ahi tin asei tai. Chujou chun sepai ho jong aumna ding mun cheh uva ache tauvin, jana Joginder achanu in Dolly ahin peh chu aven achanu chu ageldoh in ahi. Ajing jingkah in Joginder in sepai ho koma, Haina hu nanei laiseu uva hi napan jing dingu ahi tin ahat theina dinguvin atilkhouvin ahi. Chujouvin senior officer Mahan Singh kiti khat toh Joginder akihoulimna hun a chun Mahan Singh in, Kasepai ho hin igalmiteu avet lele ahin, itiham khat a ahin attack khah uva ahile nang sepai hon nalethoh dingu ahi tin Joginder koma chun asei tai. Chuin Joginder in, Kei hi ima jouse achilsat kahi jeh hin koiman in attack masa thei ponte tin asei tai. Alangkhat langa Chinese sepai ho jong chu panmun le galsat ding dan akihil u akimun ahi. India sepai ho chithi lekha ahung uvin ama ama akilah uvin asim tauvin ahi. Chujouvin milham mi thum Joginder koma ahungin Chinese sepai hon hiche lai mun hi nadalhah loule katha ding nahiuve atin, chule chapang ho kichepnauva song neocha cha atung uvin ahile hichu border danin alauvin kakhosunga jong ahal lhaleu tauve tin asei tai. Chuin Joginder in olmo hih in tin, hiche pettah chun thilgin khat ajauvin sepai ho jong chu Joginder lamkaina a ache phei uvin ahile Chinese sepai lamkai khat le sepai ho hung amu uvin ahi. Chuin Chinese sepai lamkaipa chun Joginder koma akinna thei chanin hiche lai mun hi dalha uvin atile Joginder in jong hangsan tah in ahin le donbut in ahile Chinese sepai ho chu akile tauvin ahi. Chujouvin Joginder in thusoh ho chu senior officer len ho koma aseiyin, chujouvin Mahan Singh koma galmi ho umna langa patrolling cheu hite tin aseiyin ahile ana noppeh pon ahi. Patrolling chena thei dingin Major Mehta koma ahung uvin ahile aman jong apetpet in ana nom pon ahi. Chuin commanding officer pa chun Burma gal laiya Joginder hat dan le pil dan ho chu aseiyin ahile Major Mehta chun phat chomkhat joule nahin hetsah nange tin asei tai. Nikhat Joginder achanga aum petna Bawa Singh in mi themkhat ahin puiyin Joginder koma, najinu toh nakimuto lhon dan neiseipeh uvin ahung ti tauve. Chuin Joginder in jong ahin seitai, kum 17 masang, ina sepai chuti kapotdoh hin train station a ahung kikhamin, numei melhoi tah khat kamun, vangphatcha khat in train a ahung toudoh in, kaset lhon chu kakingatto lhon ahijeh in kakive toto jeng lhon e. Joginder jong in agalhungin, numeinu chu agelgel jengin, alangkhat a nu jong nui siusiu in, pasalpa chu agelgel jengin, nikhat Sangai Festival a akisuto kit lhon tai. Pasalpa kipa behseh phat chun chaojang le khi numeinu apen ahi. Nikhat Joginder in ahung kilen ahile, a in uva mi tampi tou amun, amaho ni toulona chu ahile pasalpa jinei ding chungchang hi ahi. Chuin Joginder in jong kalungnom mo lheh jenge atin, hiche pettah chun Chinese sepai hon Indian Army ho chu ahin kap uvin mi themkhat pi chu ana man uvin ahi. Joginder hin meithal achoi lou vang chun lungthim kichem tah ahijeh in Chinese officer pa chunga chun akichomin meithal alahpeh in ama chu adoijin, Chinese sepai ho meithal chu alahpeh uvin, border hi nankho kal kit uva le nangalpeng kivei bong ding ahi tin anungsol tauvin ahi. Chule Chinese sepai ho chu meithal jaolouvin akile tauvin ahi. Chujouvin Harry Pal Singh le Joginder, Major Mehta koma thusoh ahung pe lhonin, patrolling che kit ding tin ahung sei lhonin ahile Major Mehta in, headquarter langa thu kahin lah ding kahung kihoutoh diu ahi, chukah chun galmite toh ikikah uva boina ima neisem hih uvin tin thupeh anei tai. Ajaib Singh kitipa hi song chunga adingin galmite chu asamse in ahile Joginder in thudoh ahin neiyin, chujou jou chun sepai ho koma chun na um umna diuva kiche uvin tin asei tai. Joginder in hilai mun chu adalhah kigot le sepai dang ho chun adalhah sah tapouvin, injoa thusim sei ban chun asei kit ding ahi tin aman jong ahin sei kit tai. Marriage kigop ni ding ahung nai phat chun thil ijakai ahin gongtoh pan tauvin, Joginder le numeinu jong chun aloi apai ho koma thilsoh dan chu asei lhonin, amani hi akimuto kha lhon lou jeh in, amani hi midang toh kicheng ding danin ana gel lhonin ahi. Akigop ni ding lhon a chun Joginder koma numeinu unu chu ahungin, kanaonu hi amel hoilou maithei ahi, ahivanga ama hi lungtheng sah ahi tin ahung seiyin ahi. Hiche ni jan a chun numeinu room sunga lhasetah a atouvin, pam langa pasalpa aumin, a upa in numeinu toh kihou dingin pasalpa chu ahin puilut in ahile numeinu chu bang lang ange tan ahi. Chuin numeinun, eini hi jicha ahitan, eini kikah a hi lungtheng sela i um lhon ding ahi tin aseiyin. Chujongle train station le train sunga akimupipa kichenpi ding ti hi ama hin lung ana got thim dan ahi. Hitia thu ahin sei phat chun pasalpan jong hiche numeinu chu hiding ahi tin akipah lheh jeng tai. Chuin numeinu koma ahung touvin, nang naseipa chu kahi maithei ahi tin ahile numeinu jong chu ahung kiheidoh in akipah lheh jeng tai. Pasalpa thusim ngai ho, sepai dang ho jong chu akipah lheh jeng uvin, nang hi mi vangpha nahi e tiuvin, hiche pettah chun Hari Pal Singh ahungin Joginder koma patrolling nache ding chu phal ahitai ahung ti e. Chujouvin patrolling achena lang dingu chu ahin seipeh uvin ahung pan tauvin ahile, India gam langa Chinese sepai ho amu phat na chun ahung kikapto uvin ahin, vangphatcha khat in inlang damsel in ahung kile thei uvin ahi. Hiche thilsoh chu Chinese sepai hon alamkaipa kom uva aseiyin, alangkhat langa Indian sepai ho akihoulim nauva chun Chinese sepai ho chu kaman kha dihchat uve. Chujongle meithal hoihoi neipe peuvin tin aseiyin ahile, Major Mehta jong chun thu nahin hetsah nauvinge ati. Ajaib Singh chun ajinu le inkote angai jeh chun inlang che ding atin, hiche pettah chun Joginder ahungin, inlanga che dinga leave nakilah chu confirm ahitai ahung tipeh e. Ajaib Singh in jana thil aho akigot in aloi hon lha anan la jong asauvin, a inkoteu thu athot nom ho chu Ajaib Singh koma chun asei uvin ahi. Chujouvin jan kima Joginder in aumnau ho chu avele le in ahile Ajaib Singh imulou chu amun, ibola tuchan a namut lou ham atile, inlama che ding chu kathanom vala ka imut theilou ahi tin, chujouvin lekha a ajinu lim kijih chu aven ahi. 23 October 1962 Bamla a Chinese sepai hon attack masapen chu achelhauvin, Joginder sepai mi nga chu ana that uvin ahi. Milham mi khat in thilong ho chu amu phat in Commander pa koma thusoh ahung lhut tan ahi. Chujouvin Commander pan Bawa phone abol in Joginder koma chun phaten asei in, Chinese sepai ho nangho umna langkai a chun ahung e tin asei tai. Alangkhat langa Ajaib Singh in langa che dinga alhah laitah u hin Bawa Singh hi apen toh hung lhai tho in ahile, Chinese sepai hon ahin kap khah phat chun Joginder le sepai ho hin gal kipan hitante tin position cheh a pang tauvin ahi. Akikapto laitah u chun Indian sepai hon Chinese sepai ho chu mi gup captain pa pumin ani hing hoi uvin amaho jong akile uvin, alangkhat langa Joginder sepai ho chu atamjo ana thi tauvin ahi. Chujouvin Joginder in Haripal phone abol in, meithal hoi kangaicha uve atile Haripal in jong pha ahin sah in ahi. Joginder in Ajaib Singh le Bahadur kisuhkhahna a chun agache in, amaho jong hiche pettah a chun akihou uvin ahile, acamp uva bomb ahung pohkeh pan tai. Chuin Chinese sepai mi 100 val hi ahung thah kon kit tauvin ahi. Commander pan Bhat Singh chu meithal ahin pe in, igalmi teu tha ding natha nom, kei chu gathat tan tin ahin sol tai. Ahung kikapto pan tauvin, Joginder jong chu apanna thei chan in apang in, Bahadur le Ajaib Singh koma ahung in, Ajaib Singh koma Pathen pansahnan pang ute tin asei in, Ajaib Singh jong chu anom in, akisuhkhahna chu akhohse jeh chun ahinkho ana bei tai. Bhat Singh jong chu galmite toh akikapto laitah in bomb in ahin khan ahinkho ana bei tai. Chuin Joginder Bahadur koma ahung lhon in apang bom lhon in ahi. Chujouvin Joginder amalanga ahung lhaidoh in mi tampi ana thet in ama jong ana kap khauvin, Bahadur in nakiha sukha em tin asei in ahile thipchan in nakap ding kikap in ahin ti tai. Bahadur in Joginder koma hiche meithal ho hin jou taponte tin asei in ahile, Joginder in Bahadur chu bomb la in asol in, vangset umtah in lampi a ahung na a bomb pohkeh a ana thi deh chan in ahi. Bomb ho a chun Chinese sepai ho ana that chai deh chan in, chujouvin Bahadur Singh chu kisuhkhahna tampi nei pum in ahung in alhu in ahinkho ana bei tai. Chuin Joginder in lunghang tah in Chinese captain pa chu aven, Chinese ho jong chu akile tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin Major pan Haripal phone abol in, sepai jouse headquarter a hung kile uvin tin Commander pa chu ahetsah in ahile, Commander pa in Joginder chu phone abol in, manchah ho phatcha hung kithot thei lou ding ahitai. Hiche ahijeh chun nabon uvin headquarter a hung kile uvin, Chinese hon mun jouse ahin attack tauve tin asei tai. Chuin Joginder in achanun Dolly ahin peh chu ave in, kaloi hon hiche lai muna ahinkho ana phal u hi kei jong ibola kanung chon ding ham, kei jong galto a hi kasat ding ahi tin asei in, Commander pa chun sat ding kati phat le nasat u hin tun hung kile uvin atile, Joginder chu alunghang in meithal ban in thot lou diu tin phone chu akoi tai. Chujouvin Commander pan Joginder le aloi ho dingin taona amang tai. Alangkhat langa Chinese sepai ho jong mithi lah a atouvin, aban jong iche be kit dingu ahi tin akinopto tauve. Joginder in anu thusei, hinkho nanei laise a nanung chon lou ding ahi ti chu ahin geldoh in, aloi mithi ho asettup laitah u chun athum vei channa attack chu ahung kipan kit tai. Chujouvin Chinese sepai ho jong chu ahung kon pan kit tauvin ahi. Joginder le aloi ho chu mi nga bou ahiuvin, meithal le meichang hi lhomcha bou ana nei uvin, chuin Joginder in mi li koma chun headquarters langa kile uvin tile, Joginder bou umdan ding chu adet thei lou jeh uvin koima ana che pouvin ahi. Meichang anei lou phat u chun rifle a chem ho a chun Chinese sepai ho chu akisatpi uvin ahile, khat khat in ahung thi pan uvin, Joginder jong chu bomb in ana kisukha tan ahi. Chuin Joginder in tola um Dolly chu ala kigon ahile, Chinese captain pa chu ahung in alho pha in, Joginder jong chu alunghang phat in, captain pa chu athat in ama jong tola alhu pai pai tan ahi. Phat chomkhat jouvin Joginder senior commander pa chu a-in uva agache in a-inkote koma December date 4 a chun Joginder hangsan tah a ana pang in, agalmite ana kisatpina a ahinkho ana bei tai tin, Dolly jong chu achanu apen ahile, Dolly a thi um chu achanun amu mu chun ama jong apet pet in ahinkho ana bei tai. Thusim isei u chu hichan hin ana kichai tai. Thusim isei sung uva seikhel aum ahile kingaidam u hite. Thusim hi na ngainom ahile like, subscribe, share, comment ana bol u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.